Ayera minister tambe tabata tin un reunion basta largo. Ta tin un expresion djaluna cu a cay den e sala di prensa aki mes, partidonan chikito ora tin decisionnan grandi pa tuma no tin e backbone. Ta palabranan di minister Maduro. Con minister Wever ta interpreta esaki? Mi ta kere cu den prome instancia es bo ta puntra mes foi unda e expresion ey ta bin. Mi sa mi ta kere cu prensa a tuma nota di e declaracion cu minister Maduro a release awe. Kaminda ku e ta e ta bisa ku na ningun momento tabata intenshon pa pa dirigí su mes na Plataforma Raiz den e forma aki i el a el a ofresé su diskulpa pa e ban pone pa e ekspreshon ei. Dus esei mi ta kere ta e kontesta riba e pregunta ei ku el a el a el a el a klarifiká su posishon. Pero mi no ta kere ku, i mi no ta kere ku e por ta referí na nos tampoko, pasobra nos ta nos a asumí e responsabilidat pa forma gobièrnu, tuma dos ministerpost bou di e situashon di mas difísil ku nos pais ta den dje. Lo tabata muchu mas fásil pa bai sinta den parlamento i kontrolá gobièrnu, pero nos a skohe pa forma gobièrnu i i asumí e reto ku e pais aki ta biniendo kuné na e momento aki. I mi por garantisá bo ku E periodo aki no ta nada fácil pa goberná. Ta un periodo difícil, pero nos ta haci el, manera ta bisa, cu corahe i cu hopi pasion. Pero, dus, mi ta sigur cu e no por ta referí na, ban pone na, na nos como ministernan di Raiz i tampoco na nos parlamentarionan di, di Raiz. E reunion ayer anochi tabata pa kisas formulá e disculpa aki? Ta tin ayera nochi ta pasa lat. No, ta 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 tur dia reunionnan, manera mi a splika ayera, tur dia reunionnan ta sigui te lat, tur dia tin reunionnan importante i esaki ta mi ta kere ta gewoon un un misinterpretatie e ta i mi ta kere awor aki ku e deklarashon di minister Maduro esei mi ta kere ta aklariá tambe.